Dhanari Rengma arong arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kelangpon akenangsot. USUKA asong pen Phuloni angkang school ahem kahumridam. Vo Terang FC atum pen methang rong rup arlo kapangthir asai kedengpon. Amar Jeevan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jeevan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jeevan adovai. Klardak kachiniji aphan 7552665579 along humri lote long-ikpo. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo havar angbong ke Khanari Rengma arong ta elonglo. Bangso Khanari Rengma arong kapaleji aphan kadokave kilometer 40 sose kahelo ajak dolang. Bangso arong arat atum kedo kethak akeduk kesung aputhak kachiniji aphan pura pherangke abitung atum kedam chepaduksi rat athengno an birta vanpilo. Phi phu akai ahut pen Deigrum alangroi ari ari along rong kachokim Khanari Rengma arong along kadokave rong ingkoi an dolang bangso arong along. Halabangso arong non amat rong kedo lake Khanari Rengma arong, Thang Cherop, Richang ari pen chenglok ke-ongdung arong arat atum methang kerengji aphan theso parok jangphong pen danglok ason ason athasire katiki pensi methang ahemtun chelana pon-ilo. Bonta ha phi phu arni pen kachokim arong barim puvoiphit seta pini arni anta Koilamati pen Inglong havar Khanari Rengma arong an lengthor atovar mesen avelang. Bangso ahut rat pen kaningjepon ateng ke nelitum non amat kacheleng atovar abang kenangsot pusi thanpon. আচ্ছা, এতিয়া আমি, আমাৰবিলাক লাগাটো ৰাস্তা আৰু টাৱাৰ লাগিব। আৰু ইয়াতে আমাৰ ইলেক্ট্ৰিচিটিৰ ট্ৰান্সফৰ্মাৰ বেয়া হৈ আছে। এতিয়া আমি এতিয়া কমপ্লেইন, আমি একো ৰিপৰ্ট দিব পৰা নাই। এতিয়া মেইন ইমাৰ্জেঞ্চি আমি লাগাটো টাৱাৰ আৰু এইটো ৰাস্তাটো অলপ চাই দিলে, গভৰ্ণমেণ্ট চাই, আমাক চাই দিলে ভাল আৰু। এইটো কৈ দিছোঁ আৰু। কিমান ঘৰ আছে ইয়াতে? 26 ঘৰ আছে। 26 ঘৰ। তো কেইটা গাঁও আছে এইফালে? এইখিনি আমাৰ ইয়াতে ওপৰখিনি দুইটা গাঁও আছে। আৰু এইখিনি আমাৰ বস্তিৰ ওপৰতে এটা গাঁও আছে। কি কি চাৰিটা গাঁও? চাৰিটা গাঁও আছে। Halabangso ahavar along mobile network kave, delong kave, se kachelang ahem dochit chiklo jonni pen ephong ansi nurse atum asai chedamchot ason ason akesung kachetong ponnang dopik puta chethan ponthu. Halabangso ahavar kahelo parpik ajoine penang an atum ke damvangve. Bangso ajok halabangso ahavar kedo kethak arat atum kedo kethak kedo kesung aputhak kachinine si ke-onglang. Lasi non kedobom asorkar atum pen halabangso arat aphan matha pon asonte mesenji. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arlo lo kacharli ahin kangthur ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi kabor-i pon along pen pachetongdunsi kedamtang Chiti niphai 12 arni United Student Union of Karbi Anglong ahin pen Phuloni angkang along kedo along tin school along an kahumri padodam. Phuloni constituency angkang USUKA asong pen school ahem mate school along kedo kesung aputhak kachiniji aphan pura school ahem along kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut school along than kadure thekponlong lapen midday meal kipi ahok kave thekponlong. Sonsi SSA Langsomepi Education Block angkang Biswanath Pathar LP School along setame humri damsi midday meal kipi ahok kave lapen Eco Club amen pen nangkele atangka sai keklem kedam pamemesi thekponlong. Bangso aphi lakha hini Joypur LP School along kahumri dam ahut setame thanbang inutvet mate single teacher si lo thanponbom alam chinipon. Halapu Bonghom Thari LP School along kahumri dam ahut ke thanbang akejoi abang ave. Bonta Eco Club lapen Annual School Grant amen pen nangkele atangka sai keklem pameme thekponlong. Bangso aphi Selavor Raikom ME School along ta Eco Club lapen volleyball court kasemar amen pen nangkapale atangka sai keklem pameme si thekponlong. Lasi lahai school along Karbi Anglong Autonomous Council pen humri damsi sai kedengpon serakji aphan USU KSO ongja atum kachiningri padopon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Amar Jivan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un, bangso Amar Jivan adovai. Klardak kachiniji aphan, 7552656579 along humri lote long-ikpo. Nijang Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama constituency arlo Kuthepi havar along Voterang FC atum pen chepatirpi ponsi rong rubajo atovar lapen tovarpi haihui along kapangthir asai kedengpon. Kangthir-et pen kedo henlo rong rubajo akeklar kedo lapen arahi kedo. Ingthir-et pen le jongsi dolote keso ke-un-e antame ingrai muchot. Lapusonsi kapangthirpo amen pen Voterang FC atum sitame Nijang Karbi Anglong arlo Kuthepi ahavar malom kedo-an rong rubajo atovar tovarpi haihui malom anta mesen pen kepangthirpon asai dengponsi rong rubajo antame paklar borsi keklar bor angthek dolo. Voterang FC atum kachepatirpi labangso kapangthir asai kedengpon along rong rubariso ejang atum an sitame chetodunsi bangso kapangthir asai pachunpon pamelo. Voterang FC pen akemangpon alamthe kaningjepon ke non kevangjilang arni aningkan angbong ke prekjek ason lapen nanghumeme asai haihui sitame klempon thujilang. Lapen rong rubajo ansose kapeklarpon thuthekji aphan nelitum klempon bomjilang pusi kachethan alamthe chepaklangpon. Tum pini labangso ajai mek kedengpon lake nelitum rong apangthir asai si nelitum riso ejang atum pen labangso asai dengponlo. Lapen nelitum labangso asai kapachun kechengsi, kechun ke-success pu nelitum chechini pemelo. Athe mene nelitum along rong rup sarpi sarpo atum pusitame nelitum aphan hirjume do. Lasi nelitum kechengsi ada. Non ephrang kevangjilang ke nelitum prekjek ason lapen manghumeme ason pusitame nelitum kasonse ponji do. Lasi nelitum Voterang FC pen aphrang mena, nelitum ningjelo ke. Kemesen asai ansi nelitum kengkam chiyor ponji pusi nelitum rat det aphan pusitame nelitum lamthe chepaklanglo. Lapen labangso lamthe chepaklangdet pen pusitame nelitum asai nanglitum nangtheklonglo rat det pusitame. Lasi non kevangjilang arni pusitame ansose si nelitum rong rup punoi riso ejang atum pen chingki chethan pensi, rong rup chepaklari aphan nelitum bor-iponpo. Lasi nelitum labangso ajai mek kedeng komatne le nelitum aphan tangka mahal hai nangrap-u lapu ta kali, nelitum labangso, Kuthepi rat det pen chingrum pensi nelitum labangso asai klemponlo. Dongkomkam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Eastern Division Bokajan Forest Range angkang Lukhijan along puthot ingnam angna rong ajo lutsi ihum akulat kaphalangno. Kedamtang Chiti niphai 11 ajo porphai sirkep ra chitim apor malom Lukhijan tovar akung along kedo Romesh Tisso akulat humni habiding nar jonni vangsi phalangno pithai pusi nangchethandun. Bokajan Forest Range angkang non malom habiding nar pinangbak doji Koligaon, Lukhijan haihui ahavar malom dosi monit ahem lapen kulat haihui phalangno pithai titi. Labangso habiding nar atum jasemet habit malom thangta kecho movedet pen rong malom adon adon damsi sok sang hai kecho tekangkang puta pachinidun. Patove labangso kulat kephalangno dam ahut kopai keme amonit atum ke thangthelang sita kulat along kedo penang ahormu tangka 23000 bak nahoklo. Lapen lapu hem abang ta angton pen nahok thailo puta pachinidun. Ni porphai sirkep ra chitim malom nar ketong, dukan saman ta bikin lo. Hapu ta hotel hum dolang, hala ta avelo, nurap lo, ladak abang ke. Oh, jon ko-an ba ingnar vang ini? Ingnar jon ni ding to. Oh. Vangver abang laso malom ho? Laso along ingnar jolo mo non lo. Oh. Oh, protection atum ta vang vang si. Kopusonsi patu ya jo kevang son kopi apotlo jasemet ke ingting ko madak ne rihing pini ne do ma? Ne rihing ta avedetlo, ladak abang ke ingke sori chup pen hapu abang ke do, lapu na ke nangthan pet. Ladak ta lasonsi theklong ke ingting klaklo monit ta avedetlo. Oh. Pulan malom ta, la Rijan area abang ke. Ene dukan ahormu ko-an bak pini ne nahok ko nangli? Dukan ahormu abang ke pangrum pete suri ingkoi bak saman nahoklo. Oh. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.